Guys, aku mau makan mie lagi nih. Saya belum makan mie nih. Aku udah siapin mie. Banyak tuh. Yuk kita langsung makan. Tapi sebelum makan harus berdoa. Kalau kalian kalau kalian anak Tuhan Yesus gini, kalau anak sholat gini, oke? Nih aku anak Tuhan, jadi aku gini. Oke, yuk kita langsung makan. Wow, aku ikut guys ke sini. Tak boleh. Tak boleh. Bukan di situ, dia kan ada kembalinya, Pak. Sama itu berarti di pelik. Informasi membahas seputar kesehatan, medis dan psikologi bersama pakar dan bintang tamu kompeten. Indonesia Sehat, halo dokter. Senin hingga Jumat pukul 14 waktu Indonesia Barat. Bintang psikologi, Senin pukul 14 waktu Indonesia Barat. Indonesia dengan tema berlanjut kebersamaan dalam keberagaman ataupun dalam kebinekaan, tapi mengucapkan tentang pentingnya nilai kemanusiaan dan belum sempurna satu keyakinan seseorang apabila tidak menyeimbangkan antara adil dan Allah dan tidak benar. Terus aku pergi. Nanti aku mau ambil minum. Guys, aku mau minum dulu. Ada hidung guys. Lanjut makan. Enak banget, sumpah guys. Tapi ini pedes ya. Awas guys, kalau anak ada bayi-bayi jangan kasih ya. Ini untuk kakak-kakak yang masih gede. Aku udah gede. 4 tahun. Tuh. Jadi jangan kasih anak kecil.
Mama suka boleh kasih, soalnya mama itu baru. Guys, aku kenyang guys. Kopinya yang menyala. Panas. Teman-teman kasihan ya abangku. Ada video abang aku itu sedih. Bungkus. Ilmu baru jangan terus bangun ya, soalnya kalau bangun itu penting untuk kesehatan kalian. Nanti kalian mengkogok gigi ya, jangan lupa badan sama kepala. Nanti takutnya kalau kalian mengkogok gigi ini pecah. Mau kan? Karena jangan gitu. Aku kenyang. Nah, udah habis guys. Masih banyak guys, kita balik mama aku. Mama aku ya mama. Aku kemarin nggak mau, nanti kebuang lagi ah. Beneran ya? Iya, aku udah giginya udah kurang. Kalau sayang aku kemarin. Makanya mama aku nggak boleh ini. Goyang. Udah habis. Kamu aku lagi. Katanya sisanya untuk Pak. Ini sisa masuk. Tadi. Nggak mau ini guys, kayak cacing bentuknya. Sama apain guys, itu bukan. Pedes tadi ini. Ini jangan makan ya, kan aku pedes ini. Itu pedes ini. Itu untuk membantuin badan kalian. Aduh guys.
Jatuh. Jatuh lagi, guys. Untuk Allah menempatkan manusia itu menjadi bersama dulu. Sama untuk mendapatkan diri bersama. Lagi, guys. Kalau kalian udah selesai makan, harus jangan lupa ini ya, nanti sakit perut. Kita berada di dalam lagi pada segmen berikutnya. Insya Allah setelah ini kita akan membahas tentang bagaimana Islam mengajarkan bahwa antara satu muslim yang berbagai pandangan yang akan mendukung satu sama lain ya. Dan dalam kondisi kita akan melanjutkan pembahasan kita di tema meraih kebersamaan Guys, dalam aku udah selesai makan, guys. tapi kita akan menyebutkan tentang dengan tema musik. Untuk tetaplah bersama kami di Satukan Satu Indonesia TVRI Radio Komandan 1. Kalian minumnya jangan terlalu banyak. Nanti kalau terlalu banyak nggak bisa minum susu.